Corinthians chapter 15 from verse 22. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 22. Now you have to listen because this is going to make a big difference in your life. Tu dois écouter parce que cela va faire une grande différence dans ta vie. Big, big difference from verse 22. Une très très grande différence à partir du verset 22. For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive. But every man in his own order, Christ the first fruits, afterward they that are Christ at his coming. Then cometh the end, when he shall have delivered up the kingdom to God, even the Father, when he shall have put down all rule and all authority and power. That's telling us that until he puts all that down at the feet of the Father, he retains all rule, all authority and power. Et comme tous meurent en Adam, de même aussi tous revivront en Christ. Mais chacun en son rang, Christ comme prémisse, puis ceux qui appartiennent à Christ lors de son avènement. Ensuite viendra la fin, quand il remettra le royaume à celui qui est Dieu et Père, après avoir détruit toute domination, toute autorité et toute puissance. Car il faut qu'il règne jusqu'à ce qu'il ait mis tous les ennemis sous ses pieds. Now that's one of the reasons I cannot say and I do not accept. Et c'est l'une des raisons pour laquelle je dis et je ne peux pas accepter. When anybody says to me XYZ is what is reigning, I don't buy it. Quand quelqu'un me dit XYZ c'est ce qui règne, non, je ne l'accepte pas. Because Jesus is reigning and I'm reigning with you. Parce que Jésus règne et je règne avec lui. I don't accept. You can't tell me such and such a thing is reigning. Je ne peux pas l'accepter. Tu ne peux pas me dire tel ou tel telle ou telle chose règne. Doesn't matter how you put it. Peu importe comment tu le dis. You can say this bag is what is reigning. Tu peux dire ce sac, c'est ce qui règne. You can say that car is what is reigning. That style is what is reigning. Cette voiture règne, ce style règne. I just can't accept it. Je ne peux tout simplement pas l'accepter. This is something you've got to learn. You're a kingdom person. C'est quelque chose que tu dois apprendre. Tu es une personne du royaume. Do you understand? Tu comprends? You belong in Zion. You're a kingdom child. Tu appartiens à Sion. Tu es un enfant du royaume. You can't talk like the rest of the world. Tu ne peux pas parler comme le reste du monde. How could that be reigning? There's only one king. Comment est-ce que cela peut régner? Il n'y a qu'un seul roi. See? We belong in his kingdom. Nous appartenons à son royaume. We only recognize that kingdom. Nous reconnaissons seulement ce royaume. We refuse to accept another king. Nous refusons d'accepter un autre roi. He's the only one that's reigning. Il est le seul qui règne. Whether my bag or my shoes or my clothes or my school or anything is concerned. Mon sac, mes chaussures, mon école. It is Jesus that's reigning. That's the way I see it. C'est seulement Jésus qui règne. C'est comme ça que je le vois. But you know what? I'll show you something. Now look at it. Look at it again. Verse 25. Mais vous savez quoi? Je vais vous montrer quelque chose. Verset 25. For he must reign till he had put all enemies under his feet. Car il faut qu'il règne jusqu'à ce qu'il ait mis tous les ennemis sous ses pieds. Until he has subdued our enemies. Jusqu'à ce qu'il ait détruit tout ennemi. He must reign as king over them until they are subdued. Il doit régner en tant que roi sur eux jusqu'à ce qu'ils se soumettent. He must reign over demons. Il doit régner sur les démons. Over the devils, over hell, over the grave. Il doit régner sur le diable, sur les tombes. He must reign over sickness. Come on, somebody. Il doit régner sur les maladies. He must reign over headaches. Over cancer. Il doit régner sur les cancers, les maux de tête. He must reign over tumors. Il doit régner sur les tumeurs. He must reign over everything until they are all subdued under his feet. Il doit régner sur toutes choses jusqu'à ce qu'ils se soumettent sous son pied. He must reign. Glory to God. Oh, thank you, Lord Jesus. Il doit régner, gloire à Dieu. Reign over poverty. Reign over lack and want. Règne sur la pauvreté, règne sur le manque. That's what David meant when he said, "The Lord is my shepherd; I shall not want." C'est pour cela que David a dit, "Le Seigneur est mon berger; je ne manquerai de rien." Alléluia. Alléluia. He must reign till he had put all enemies under his feet. Il doit régner jusqu'à ce qu'il ait mis tous ses ennemis sous son pied. Till they're all subdued. Jusqu'à ce qu'ils se soumettent. And they have no more voice.
Nowhere to express themselves. Et ils n'ont plus de voix, aucun moyen de s'exprimer. As long as that tumor can express itself in my body. Aussi longtemps que cette tumeur est capable de s'exprimer dans mon corps. It's against my reigning. C'est contre mon règne. So I refuse to accommodate that tumor in the name of Jesus. Alors je refuse d'accommoder cette tumeur au nom de Jésus. The word of God reigns in me. I refuse to accommodate the tumor. I refuse. La parole de Dieu vit en moi. Je refuse d'accommoder la tumeur. Je refuse. Oh boy. See what I mean when I say I love the word of God? Vous voyez ce que je veux dire quand je dis que j'aime la parole de Dieu? He must reign. Jesus reigns in my bones. Il doit régner. Jésus règne dans mes os. Jesus reigns in my blood. Jesus reigns in my skin. Jésus règne dans mon sang. Jésus règne sur ma peau. From the top of my head to the soles of my feet to the tips of my toes. Depuis le sommet de ma tête jusqu'à la plante de mes pieds. Et aux pointes de mes orteils. Jesus reigns in me. Jésus règne en moi. Every fiber of my being, every cell of my blood. Kashandabaya. Toutes les fibres de mon être, toutes les cellules de mon sang. That's what he's talking about. C'est de ça qu'il s'agit. He must reign till he had put all enemies under his feet. Il doit régner jusqu'à ce qu'il ait mis tous ses ennemis sous ses pieds. The last enemy that shall be destroyed. Is death. Le dernier ennemi qui sera détruit, c'est la mort. I want you to notice something. He didn't say the last enemy that shall be defeated. Je veux que vous remarquiez quelque chose. Il n'a pas dit que le dernier ennemi qui sera vaincu. And look at all the enemies. They've all been defeated. Regardez tous les ennemis, ils ont été vaincus. But they still express themselves. Mais ils s'expriment toujours. And that's why he's reigning over them until they have no more voice. Et c'est pour cela qu'il règne sur eux, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de voix. He says the last one is death. Oh, thank you, Lord Jesus. Ça dit le dernier, c'est la mort. Look at verse 27. For he had put all things under his feet. Au verset 27, Dieu en effet a tout mis sous ses pieds. He's already done it legally. Legally. I'm going to show you something in a moment. Ça veut dire qu'il l'a déjà fait légalement. Je vais vous montrer quelque chose dans un instant. He's already done it. He had put all things under his feet. Il a déjà fait. Il a tout mis sous ses pieds. But when he said all things are put under him. Mais lorsqu'il dit que tout lui a été soumis. It is manifest that he is accepted which did put all things under him. Not a word. Il est évident que celui qui a soumis toutes choses est accepté. God Almighty, God the Father, Papa God. Ça veut dire, en d'autres mots, que Dieu Tout-Puissant, Dieu le Père, he's the only one who's not under the feet of Jesus. C'est le seul qui n'est pas sous les pieds de Jésus. In other words, if you are not Papa God, en d'autres mots, si tu n'es pas Dieu le Père, whatever your name is, you are all under the feet of Jesus. Peu importe ton nom, tu es sous les pieds de Jésus. By divine law, make it personal. You understand? Par loi divine, faites de cela une affaire personnelle. Make it personal. That's the only way it works. C'est la seule manière de la faire marcher. This is not written for the people in Bible days. Ça n'a pas été écrit pour les gens du temps de la Bible. Remember the words of Jesus. Souvenez-vous des mots de Jésus. He said, "Heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away." Il a dit, le ciel et la terre passeront, mais ma parole ne passera jamais. So his word is for every generation. Oh, I like it. Alors sa parole est pour toutes les générations. All right, now, verse 17, Romans chapter 5. Verset 17, Romains chapitre 5. You would love this one. Hey, vous allez adorer cela. For if by one man's offense. Si par l'offense d'un seul. You remember Adam? Vous vous souvenez d'Adam? Bible says Adam sinned and we all death passed upon all men. La Bible dit que Adam a péché et nous sommes tous condamnés à la mort. And we all became sinners. Et nous sommes tous devenus des pécheurs. Because Adam sinned and we sinned in him. Parce que Adam a péché et nous péchons en lui. For by one man's offense, death reigned. Death reigned. Si par l'offense d'un seul, la mort a régné. La mort a régné. Listen, death reigned. Some of you have to change your names. Écoutez, la mort a régné. Certains d'entre vous doivent changer leur nom. Are you hearing me? Are you hearing me? Est-ce que vous m'entendez? Now listen, listen, listen. It's so important. C'est très important. Listen,
man by the name of Abram. Un homme du nom d'Abraham. Encountered God one day. His name was Abram. A rencontré Dieu un jour. Son nom était Abraham. Abram means exalted father. Abraham signifie père exalté. Meaning assumed father. Ça veut dire qu'il est présumé père. One who was taken to be father. Quelqu'un qui a été pris comme père. Even though he was not father. Même si il n'était pas un père. Now, he didn't have any child. Il n'avait aucun enfant. But he had 300 servants born in his house. Mais il avait 300 serviteurs nés dans sa maison. Are you hearing this? Est-ce que vous entendez ceci? So God spoke to him and said, Abraham. Alors Dieu lui a parlé et lui a dit, Abraham, I will bless you and make you a blessing. He believed that? Je vais te bénir et je ferai de toi une bénédiction. Tu le crois? But he believed it mentally. Mais il ne l'a pas cru. He put it in his head. He hadn't received it in his spirit. Il a reçu dans sa tête, il ne l'a pas reçu dans son esprit. Until one day, God said, come, number the stars. Jusqu'à ce qu'un jour Dieu dise, viens, compte les étoiles. If you can. And the man came out in the night time. Et le monsieur a commencé à compter. And he began to say, one, two, oh. One, two, three, oh. Il a commencé, il a dit 1, 2, oh. 1, 2, 3, oh. Then he said, Lord, il a dit, Seigneur, the many, elles sont nombreuses. Then God said, so shall thy seed be. Et Dieu a dit, telle sera ta postérité. Quand Dieu le lui a dit, la Bible nous dit que pour la première fois, he says, and Abraham believed. Abraham a cru. When he believed, God said, now, we'll change your name. Quand il a cru, Dieu a dit, maintenant, nous allons changer ton nom. You will no longer be called Abraham. Tu ne seras plus appelé Abraham. But Abraham, which means father of many. Mais plutôt Abraham, qui signifie père des nations. Because God saw it, God knew that with your name. Oh. Parce que Dieu l'a vu. Dieu a vu qu'avec ton nom, your name is your destiny. Ton nom est ta destinée. You've got to understand it. Every time you find God changing a name. Tu dois comprendre cela. Chaque fois que tu vois Dieu changer un nom. He changes it because of your destiny. Il change à cause de la destinée. Your name is your destiny. Understand it. Ton nom est ta destinée. Comprends-le. Jacob was called Jacob just because. Jacob était appelé Jacob. When he was born, he got his brother's heel by his hand. Parce que quand il est né, il a pris son grand frère par le talon. So his father jokingly looked at him and said, your name shall be called Jacob. Et son père, dans une plaisanterie, a dit, ton nom sera Jacob. Jacob means swindler, fast guy. Jacob signifie escroc. Forward now, you understand that? Vous comprenez ceci? Better. Fast guy, swindler. Le trompeur, l'escroc. That's the meaning of the name Jacob. C'est la signification du nom Jacob. And what did he do? He stole his brother's birthright, deceived him. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il a volé le droit de naissance de son frère. Il a trompé. By aid of his mother. You see that? In life, he had become a... Avec l'aide de sa mère. Vous avez vu ça? Fast guy, swindler. Until he encountered God. Il est devenu l'escroc, le trompeur, jusqu'à ce qu'il rencontre Dieu. The angel came to him and said, Jacob. L'ange est venu vers lui et a dit, Jacob. The Bible says he wrestled with Jacob all night. La Bible dit qu'il a lutté avec Jacob toute la nuit. And then at the break of day, et lorsque le jour se levait, the angel wanted to depart, and Jacob said, l'ange voulait s'en aller et Jacob a dit, no, bless me. I won't let you go until you bless me. Non, bénis-moi. Bénis-moi, je ne te laisserai pas partir à moins que tu ne m'aies béni. No, bless me. Non, bénis-moi. The angel said, I cannot bless you. You know why? He said, why? L'ange a dit, je ne peux pas te bénir. Tu sais pourquoi? Pourquoi? He said, tell me, what is your name? He said, my name is Jacob. That's why I can't bless you. Il a dit, dis-moi, quel est ton nom? Il a dit, mon nom est Jacob. Voilà pourquoi je ne peux pas te bénir. You're Jacob. God cannot bless Jacob until his name is changed. Ton nom est Jacob. Dieu ne peut pas bénir Jacob jusqu'à ce que ton nom change. Your name is your destiny. Do you understand? Ton nom est ta destinée. Est-ce que tu comprends? A man by the name of Jabez. When he was born, his mother, un homme du nom de Jabez, quand il est né, when his mother gave birth to him, it was in time of sorrow. Quand sa mère lui a donné naissance, c'était un moment de tristesse. So the mother called him Jabez, meaning sorrow, son of sorrow. Sa mère l'a nommé Jabez, ce qui signifie fils de tristesse. When he grew up, his life was bitter. His life was terrible. Quand il grandissait, sa vie était amère, sa vie était terrible. One day he cried out to God, he said, oh God,
bless me. Change my destiny. Un jour, il a crié à Dieu, il a dit, oh Dieu, bénis-moi, change ma destinée. His destiny could not be changed without a change of his name. Sa destinée ne pouvait pas être changée sans un changement de nom. When Jesus encountered Peter, he was called Simon. Quand Jésus a rencontré Pierre, son nom était Simon. Meaning a reed shaken by the wind. Unstable, that means. Ce qui veut dire un roseau qui est troublé par le vent, instable. So he called him Simon. That was his name. Simon went around with Jesus. Donc on l'appelait Simon, c'était son nom, et il se baladait avec Jésus. But as Simon, he could not follow God. He could not walk with Christ. Mais en tant que Simon, il ne pouvait pas marcher avec Dieu. One day, Jesus asked his disciples, whom do men say that I am? Et un jour, Jésus a demandé à ses apôtres, qui est-ce qu'ils pensent que je suis? Parce que Dieu ne peut pas changer ton nom à moins qu'il n'y ait une action de foi de ta part. You must respond to him by faith. Tu dois lui répondre par la foi. Sinon, même si tu changes ton nom de toi-même, ça ne marchera pas. Alors tu le changes quand tu entends la parole de Dieu, tu dis par le Seigneur. In the name of Jesus, I refuse to answer this name anymore. Au nom de Jésus, je refuse de répondre à ce nom. Je prends ce nouveau nom. Tu le fais en présence de Dieu et dans le ciel, c'est écrit. And the destiny of your former name is canceled. Et la destinée de ton ancien nom est effacée. Are you hearing what I'm telling you now? Est-ce que vous entendez ce que je vous dis maintenant? Jesus said, whom do men say that I am? Jésus a dit, qui est-ce qu'il pense que je suis? They said, some say that you're Jeremiah, some say that you're one of the prophets. Et ils ont dit, certains disent que tu es Jérémie, certains disent que tu es l'un des prophètes. Jesus said, whom do you say that I am? Jésus a dit, qui est-ce que vous pensez que je suis? The Bible says Peter spoke up. He said, thou art the Christ, the Son of the living God. La Bible dit que Pierre a parlé et il a dit, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Then Jesus said, flesh and blood hath not revealed it. Et Jésus a dit, la chair et le sang ne t'a pas révélé ceci, mais mon Père. Et je le dis, tu es Pierre. Cet homme était appelé roseau. Mr. Unstable. He was called Simon John. Monsieur instable, il était appelé Simon Jean. Father's name was John. The Greek version of his is Jonas. That's John, Simon John. Son père était Jean. La version grecque, c'est Jonas. C'était lui, Simon Jean. And Jesus said, Simon, flesh and blood have not revealed this to you, but my Father. Et Jésus a dit, Simon, la chair et le sang ne t'a pas révélé ceci, mais mon Père dans les cieux. And I say to you that you are Peter, meaning Peter means. Je le dis, tu es Pierre. Pierre signifie. Let me show you. Have you ever dashed your foot against a stone in the ground? Laissez-moi vous expliquer. Est-ce que vous avez déjà cogné votre pied contre une pierre sur le sol. Tu pensais que c'était un petit caillou et tu as essayé de l'enlever. Seulement pour découvrir qu'il y avait une plus grosse pierre enfouie dans le sol. Donc cette petite pierre que tu as vue sur la surface, c'était tout simplement le petit caillou qui montrait la surface de cette grande pierre qu'il y avait dans le sol. Ce petit caillou qui est trouvé sur le gros caillou enfoui dans le sol est appelé Pierre. Ça, c'est Pierre. C'est pour cela que Jésus l'a appelé Pierre. C'est la signification de Pierre. Pierre n'est pas un petit caillou que tu ramasses. Pierre est un petit caillou que tu trouves sur un plus gros enfoui dans le sol. Tu es Pierre et sur cette pierre je bâtirai mon église. Change this name. I don't know what they call you. Je ne sais pas comment tu t'appelles. I don't know what your mother called you or your papa called you. Je ne sais pas comment ta mère t'a appelé ou comment ton père t'a appelé. If that name si ce nom is not consistent with the word of God, don't take it. N'est pas consistant avec la parole de Dieu, ne le prends pas.
Some of our native names all over this country. Certains de nos noms traditionnels, spécialement dans ce pays, particularly, a lot of them ought to be changed. Doivent être changés. Don't be afraid to change them. N'aie pas peur de les changer. They ought to be changed. Listen, your name is your destiny. Ils doivent être changés. Écoute, ton nom est ta destinée. You can answer a name that crowns evil in your home. Tu ne peux pas répondre à un nom qui couronne le diable dans ta maison. Because all up until this time, you were ignorant. Parce que jusqu'à présent, tu étais ignorant. Maintenant, tu as entendu. Tu dois agir sur cela. You have to reject that name. Tu dois rejeter ce nom. Et le nom que tu choisis est le nom que Dieu utilisera pour t'appeler. I'll give you a scriptural example. Je vais vous donner un exemple. Was called Saul, and then he picked up a guy named... Un homme qui était appelé Saul. Paul. Meaning small. Et il a pris un autre nom, Paul, qui signifie petit. Because he was small in stature. Parce qu'il avait un petit statut. He wasn't a big fellow. He was small in stature. C'était pas un grand type, il avait un très petit statut. They called him Paul, and he called himself Paul. On l'appelait Paul, il s'appelait lui-même Paul. Now, before then, avant cela, when Jesus spoke out of heaven and called him, quand Jésus a parlé depuis les cieux et l'a appelé, he said, Saul, Saul, why persecutest thou me? Il a dit, Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? He was called Saul. Il s'appelait Saul. But then he picked up this name that he was answering everywhere, Paul. Mais quand il a pris ce nom, Paul, when God gave him Paul, he liked the name. Il aimait ce nom. And then guess what? The next time Jesus showed up, he called him Paul. Et la fois suivante, quand Jésus lui est apparu, il l'a appelé Paul. So I'm telling you, God will call you what you call yourself. Donc je vous le dis, Dieu t'appellera par le nom que tu utilises pour toi-même. So, in other words, that name that you were given, you've been answering it in the realm of the spirit. En d'autres mots, le nom spirituel qu'on t'a donné, tu réponds à ce même nom dans la sphère spirituelle. After all, you used to write it down as one of your names. It's your name. Ça a été écrit en tant que l'un de tes noms. C'est ton nom. So in heaven, you are known as whatever it is. Donc dans les cieux, tu es connu sous ce nom. So your name is your destiny. Make sure you change. Alors ton nom est ta destinée. Assure-toi de le changer. Quelqu'un dit, pourquoi est-ce que Paul s'est donné ce nom? Je vais vous dire pourquoi. This man was a man that was given an abundance of revelation. Cet homme était un homme à qui des révélations ont été données en abondance. He was in Arabia, 3 years. Il était en Arabie 3 ans. Where God showed him so many things. Et Dieu lui a montré tellement de choses. And right after that experience, et après cette expérience, he decided to see himself small in the sight of God and before others. Il a décidé de se voir petit devant Dieu et devant les autres. It was a name of humility. C'était un nom d'humilité. That's why he called himself Paul. Says, voici pourquoi il s'est donné le nom de Paul. Because of the abundance of revelations. À cause de l'abondance des révélations. There was given unto him a thorn in the flesh. Qui lui ont été donnés. But here we are in 17th verse of Romans, the 5th chapter. Nous voici au verset 17 de Romains chapitre 5. For if by one man's offense death reigned, death reigned. Si par l'offense d'un seul la mort a régné. Now it's not telling that it's reigning. Ça ne nous dit pas que la mort règne. He says death reigned. It did then. It did. Ça dit la mort a régné dans ce temps-là. It did, but that's before Jesus came. It did. Mais ça, c'était avant que Jésus vienne. Elle a régné. Remember. Souvenez-vous. First epistle of Saint John, chapter 3, verse 8. He says, "For this purpose, the Son of God was manifested." Souvenez-vous dans 1 Jean chapitre 3, verset 8. Ça dit, le Fils de Dieu a apparu. That he might destroy the works of the devil. Afin de détruire les œuvres du diable. Then the Bible says that he became one of us. Et la Bible dit que le péché est devenu une partie de nous. He became subject to death. Nous sommes des sujets à la mort. Such that through death, 14th chapter, afin que par la mort, verset 14, Hébreux 2. Hebrews chapter 2, 14th verse, Hebrews chapter 2. Hébreux chapitre 2, verset 14. That he might destroy him that had the power of death, that is the devil. Par la mort, il anéantit celui qui a la puissance de la mort, c'est-à-dire le diable. Now he says, for if by one man's offense, la mort a été apportée par un seul homme. Much more than death reigned. Bien plus que la mort règne, a régné. Much more. They which receive. Il y a bien plus ceux qui reçoivent. Oh, glory to God. They which receive abundance of grace. Ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce. And of the gift
of righteousness et du don de la justice shall reign in life régneront-ils par Jésus-Christ dans cette vie? By one, Jesus Christ. Je veux que Jésus-Christ They which receive abundance of grace, who are they? Ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce, qui sont-ils? He's talking about us. Il parle de nous. He says the law came by Moses. Ça dit que la loi est venue par Moïse. But grace and truth came by Jesus Christ. La grâce et la vérité est venue par Jésus-Christ. They which receive abundance of grace. Ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce. And of the gift of righteousness. Who are they that have received the gift of righteousness? Qui sont ceux-là qui ont reçu le don de la justice? He's talking about us. Righteousness is a gift. Il parle de nous. La justice est un don. He says, they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness. Il a dit ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et du don de la justice. Shall reign in this life. They shall reign. Régneront dans la vie. Ils régneront. Really amplified. They shall reign as kings in this life, it says. Ils régneront en tant que rois dans cette vie. They shall reign as kings in this life. Ils régneront en tant que rois dans cette vie. He's not talking about heaven. Il ne parle pas des cieux. You're not gonna have subjects in heaven. Tu vas avoir des sujets dans les cieux. You're not gonna be reigning over demons in heaven. Tu vas régner sur les démons dans le ciel. They shall reign. How? Remember what we read. Ils régneront. Souvenez-vous de ce que nous avons lu. In the 25th verse of the 15th chapter, 1 Corinthians. Dans 1 Corinthiens chapitre 15. He must reign till he had put all enemies under his feet. Tu dois régner parce qu'il a mis tous ses ennemis sous ses pieds.